Nā, nō ngā tau tata nei i tīmata ai ngā kōrero mō te whakatū i te whare tupuna o Mātaatua ki tōna whenua taketake i Te Mānuka Tūtahi, ā, ināianei kua tata tae mai te wā e tā ai te kawa ki taua whare. He whare tipuna i roa e noho huna ana ki te kanohi kitea. Heoi, i a ia nei kua pātata haere ki tōna wā e kitea ā-tinana anō ai. Ko te āhua o te whare, ki te titiro atu koe, Tōna rahi, nē, te tino nui o te whare. Kai te hāngai tonu ki tā Wēpiha i hanga ai. Engari he rerekē ngā, ngā rākau, he rerekē te āhua. Nō te rautau 79 ka tīmata te karore haere o te tipuna whare nei ki ngā whenua o te ao, ā, mutu atu ana ki Rānana i Ingarangi. I te tau 1925, Ka whakahokia mai ki tēnei whenua, engari kāre i whakahokia mai ki Whakatāne. Ka haria kē ki Otepoti. I te wā i whakahokia mai ai ki te wā kāinga nei, kāre a ia i hokia ā-tinana mai, engari ko ōna whakairo anake. Ā, kia whāi wāhi ai a ia, arā, kia tū anō, tērā kē te maha o ngā raru me te kaunihera o Whakatāne. Kāre i whakaae te ture nei, ā, kia moe te tangata i roto i tō mātou whare, i tō tātou whare, kāre i whakaae. Ana, ki konei a Ngāti Awa wānanga ai i te rorirori o tēnā ture, ā, he aha i pēneitia ai tātou. I mua atu anō e tae atu ai ki te wā o tōna whakatuwheratanga i te marama tonu o Hepetema e tū mai nei. Arā, he maha tonu ngā mahi kei mua. Hoi anō he wā anō tēnei kei roto o Matariki e whakanuia ana, e whakahihiko ana hoki te ngākau wairua o te iwi kāinga. Kai te oreore katoa te iwi, kua oho mai te iwi, kua kite, āe, e tū mai ana te whare. He whare hou, he whakaaro hou, ā, he whakakotahi hoki i ngā iwi o Mātaatua. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.